Thantlang boruak, Thantlang dirhmun, Thantlang in, Thantlang peng chungte lawng kha ka chim lai. Kan Chin ram huap zong in kan chim lem lai lo. Thantlang in, Thantlang peng chungte lawng kha kan dirhmun te kha kan theihmi, nan theihmi ciomi a si tikah, zahan zan zongah Thantlang khuachung ah zanṭim bak ah i kahnak um, meithal puak, kan pasalṭha hna nih heh tiah kan Thantlang khua, kan Thantlang peng kan him khawhnak hnga ding caah kan Chin miphun, kan Chin ram, kan mipi, kan nu le kan pa, kan u, kan nau an him khawhnak hnga ding caah heh tiah ral an tu cuahmah, nunnak an pek cuahmah. Zahan te zong kha nan theih bantuk CDF Thantlang chungin kan pasalṭha nih nunnak a kan hniam tak. Kan hnulei zarh te ah CNA kan pasalṭha hna chungin minung pahnih nih nunnak an pek. Mah hlan zong ruah khat an pek rih. Le nunnak kan pe cuahmah rih. Le tawi tein chim ka duhmi cu nihin ni tiang ah Min Aung Hlaing nih uknak a lak hnu in atu hi ni 1946 bak si tu ni. Ni 1946 chungah kan ti khawh ning lam cio in heh tiah uknak ṭha lo Min Aung Hlaing ral kan tuk, kan tu. Kan pasalṭha hna, kan nusalṭha hna nih zeimawzat nih nunnak tam tuk nih nunnak an pek cang, thisen an luanh cang. I zalonnak, dothlennak, democracy, federal a man rak fawi lo zia, thisen tam tuk a liam zia, thisen tam tuk in cawk a hauh zia. Chin miphun nih fiang chinchin duh hna u sih law, tu ah zeidah kan tuah a hau timi te hi caan te si ko rua tiah ka ruah. Le ka chim ṭheumi cu atu lio te hi kan lung zong ai rual hau, kan ṭan zong kan ṭanṭi hau. I ral cu kan sungh caan, kan awn caan, a kan tei caan, kan tei caan hna si. Le hlan lio ah kan thok ka ah ral kan tuk ka ah anmah nih Thantlang peng vialte an rak umnak dih, an rak kan uknak dih mi vialte kha kan van lak ṭhan hna, kan van lak zeimawzat cu kan lak khawh. Atu hi zeimawzat an van kan lak ṭhan ve cang. Mah tikah hin a hlei in tulio hi thazaang chuah kan herh rih ko. Kan lung zong ai rual taktak rih hau. Hmunkhat te ah kan um hau lio caan te si tu hi. Kan i dirkamh caan a herh lio tu si. Ramleng lei in biatak tein an neihchiah zong in kan dirkamh caan si. Thaizing kiptu ah Thantlang kan la dih hna selaw, July thla chungah Thantlang peng vialte hi hong cul in hna selaw, kan nu le kan pa nan theih bantuk in Kawl ralkap cu kum 70 leng an uk cangmi ralhrang ralchia taktak, khuachia khuahrum hmanh khi Kawl ralhrang tluk in an chian hru hnga maw ti tluk dingin ruahnak kengmi kan biaknak a kan hrawktu, kan biakinn vialte a kan khang dihtu rak lut hna selaw kan Thantlang khuapeng ah kan zeidah an tuah lai, telei vialte in an khangh dih lai a fiang. Kan far le an tlaihhrem hna lai a fiang. Caw le ar, vok le saṭil le arva kan neihmi vialte an thahpiak dih lai. Kan pa le an vuak hna lai, kan nu le an hrem hna lai, mipi an hrem hna lai a fiang tuk. Mah a si caah cun atu lio te hi thih lai ke cheih kan timi te kha si. Kan i cheih hna hau, kan ṭanṭi hna hau. Tu lio te i kan lung a dongh si ahcun dong cikcek kan si ko. Minung hi kan thazaang der lio der hi der bik a si an ti le. Mah le cu atu lio hi kan thazaang der maw cun a der ding si lo tiah ka ruah. Atu lio hi kan ṭhawn bik tu a herh lio caan te si tiah ka ruah le mah caah cun ramleng lei ummi vialte hna a hlei in kan lungdong hlah seh. Kut kan samh caan si hi. Ni 1946 lawng ral kan tu rih. A dang Kachin te hna, KNU te hna, kum 70 leng ral an tu cang. An ba lo, an mipi an ba lo, an ralkap zong an ba lo, an tu peng rih. Kannih kum 5, kum 6 chung te kan hung lut le hi tluk in kan bat le kan zai le kan lungdongh si ahcun zei ral cu dah kan tei rih hnga? Mah caah cun kan Chinram vialte rauh hlan ah kan lak lai, kan uk lai. Mah cu maw kan duh deuh, kan nu le kan pa, kan mipi vialte sal ah tlaih ṭhan hna lai. Mah cu maw kan duh deuh, atu lio te heh tiah kan i seng, van i sen i thazaang van chuah ṭhan i kan ralkap hna, kan pasal ṭha hna, an herhmi kuanzian vialte van damh ṭhan. Ramleng lei in thazaang chuah ṭhan dah kan i thim lai timi te kha a caan lio te si, a caan tlai hlan ah. Tu hi thimnak caan ṭha te kan nei. Le Pathian dawtnak thawng ralkap cu zeimawzat kan i za ko tiin an ti peng kan ralkap nih mu. Ralkap kan ting kan za, a biapi mi cu kuan le zen, letnaci, drone. Mah hihi kan hman, kan herh ning in na kan chiah piak khawh ahcun kan ngamh tuk, kan lak lai, kan Chin ram nak cu ti kha si peng ko. Nihin ni tiang ah Chin, ni 1946 chung ral an tuknak ah hin kan ralkap hna nih duh ning tein kuan le zen kan chiah piak hna le an hman timi hi um rih lo. Mah bu hin ral hi an tei lengmang rih ko. Hi le bang hi cu tlamtling tein chiah piak kho hna usih law, zeitluk in dek kan pasalṭha hna, kan ralkap hna hi an ṭhawn la mu, zeitluk in dek an ral hi ṭhat. Mah kha kha si caah hin ramleng lei ummi hi lungdong hrimhrim hlah usih. Atu lio hi thazaang cek taktak in kan i fun ṭhan a herh lio le kan dir ṭhan a herh lio le pasal kan biar kan i keih a herh lio caan te si. Mah caah cun ramleng lei ummi zong nih i hne rih ko hna usih, thazaang chuah rih ko hna usih timi te kha ramleng lei ummi kan caah sawmnak van tuah ta ka duh ko. Cun ka zun zong hin TTF zan chiar te an au i, mah ka zun zong an siseh, ram le miphun caah herh nan ti khawhnak, nan pek khawhnak paoh ah pek cio ding kha kan rian a si. Cun CDF Thantlang, biatak tein CDF Thantlang an ṭhawn khawhnak hnga ding caah Thantlang tang zong nih dirkamh hna an hau, thazaang pek hna an hau, thlacam piak hna zong an hau. Le atu lio ah kan ram chungah kan pasalṭha hna nih heh tiah nunnak pek in tunai ka chim, an do cuahmah liopi, an i tuk cuahmah liopi a si caah hin moral support zong an herh. Zeilei kam paoh in kan fale kan nau hna support zong an herh lio caan te a si caah hin ram chung ummi nu le pa zong nih zeidah kan tuah piak khawh hna, kan pasalṭha hna caah, kan fale caah, kan ralkap caah zeidah ka tuah khawh, ar pum khat te maw, vok pum khat te maw, an caah zeidah ka hlut khawh ve hna, cang pum khat te maw, khate zong kha hlut a herh lio caan kan si. Ram chung mi zong nih kan nei lo iPad tiah ṭhut sawh ding caan kan si lo. Kan neih cio ko, nan neih cio ko, inn khat ah cang pum khat te zong siseh, arti te zong siseh, chapherh te zong siseh, kan ralkap hna caah hin nan kut rak samh cio, ram chung mi zong nih, ramleng ummi lawng hi rak kan rin hna u timi te zong kha van chim ta ka duh. Le donghnak ah kan lung ai rual hau ko, lung kan i rual lo ahcun, hmunkhat in ral kan tei, kan tuk ṭi lo ahcun, kan tei hrimhrim lai lo hi ral hi. Zeiruangah cozah si cu. Cozah ralpi tuk hi a fawi lomi si. Ramchung ral thawhnak tuanbia hi zoh tikah vawleicung tuanbia ah hin a tampi a fawi lo. An rak rau cio ko. An mipi hna, an ralkap hna zong tampi nunnak an rak liam cio. Mah caah cun kanmah zong a fawi lai lo. Kum zeizah zong ka rau rih khomi kan si. Sihmanhsehlaw, zeicen kan va rauh zongah a biapi mi cu kan lung ai rual, kanmah hmunkhat te kan kal ṭi khawh, kan zir ṭi khawh, ral kan tuk ṭi khawh si ahcun, zeizong vialte a teitu, a neitu, siangpahrang vialte lakah siangpahrang ngan bik Pathian ai tlaihmi, a biami kan si. Dingthlu lairel Pathian a biami Khrihfa kan si caah kan Pathian nih a kan zoh sawsawh lai lo, a caan za ti tikah hi teinak hi a kan pek hrimhrim te ko lai timi zong kha kei cu ka zumh bak. Cu belte kanmah chungah kan i ready maw timi hi zoh hau. Kan i ready lo si ahcun Bawipa nih teinak hi a kan pe rih bak lai lo ti kha ka chim pengmi kan nolh ṭhan ka duh. A ruang, anmah le anmah chungah thah le nawnnak um lai, an i rem lai lo, an i hua lai, an i kap lai timi a kan hmuh chung cu ngakchia namte pek he kan ai lo lai. Mah caah cun Bawipa nih hin kanmah hi a kan zoh ko. Mah caah cun Nui U Ṭawlhlai si le, People Revolution si le, miphun caah, mipi caah ral ka tu, hriamnam kai tlaih, ka ram le ka miphun caah timi vialte mipi duh ningin daw te le rem tein nanmah todenh ca le nanmah aana ngahnak ding ca le nanmah duhnak lawng kalpinak ding si loin kan miphun nih zeidah herh, kan miphun ca zeidah kan tuah lai, kan mipi nih tulio zeidah an herh, zeidah kan tu hi kan Pathian nih a kan duhpi timi ruat bu tein a kan hruaitu vialte hna zong kha nanmah duhnak lawng si loin Pathian duhnak le miphun nan dawtnak te kha usa pek in hmai ah chia in kan kalpi cuahmah u law, teinak neitu Pathian nih a caan za ti tikah teinak a kan pek te ko lai timi te kha a voikhatnak ka chim khawh si. Kei he Thantlang ka si ruangah Thantlang CDF ca lawngah a ṭang le dirmi ka si lo. Le chim duhmi cu kan Chin ram a luat khawhnak ding caah ralkap an umnak poh, a herhnak poh ah kha cu an ka sawmnak poh kha ṭhut le chim ka si ko i, keimah hlawknak ca si lo i, kan ram nih luatnak hmuh khawhnak ding ca le kan ralkap hna nih teinak kan hmuh piak khawhnak ding ca kha si ko i, tuzing i Chin mipi hmai ah kan ṭhutmi hi kanmah i cawngia le mui lamter si loin kan ram dirhmun zeidah a si, kan ram nih zeidah a herh, Cun kan ralkap hna nih zeidah a herh timi kha kan ṭhutchan a si, mipi sinah thawngthan kha a si. Chinram chungah um lomi, Laitlang ah um lomi, kan ralkap dirhmun le kan Chinram dirhmun thil tampi a thei lomi sinah theiter le hngalter kha a si. Le kan ṭhutchan bik cu kan ralkap hna nih an herhmi hriamnam zelnak, kan ralkap hna nih an herhmi uniform, eidin tirawl, kan ral kan tei khawhnak ding caah kha kong ah kha kan van ṭhutmi si ko caah, a zangfah tein a hlei in ram thumnak ummi hna nih kan bia hi a ngei sung rak kan ngaih piak hlah law, zangfah tein nan sian tawk in ram le miphun caah nan kut sam cio ding kha sawm zong kan sawm hmasa hna. A si ahcun thawngpang lei kam ah kan luh hlan ah tu Thantlang lei in rian ngeitu hna TTF cungah lawmnak bia chim ka van duh hmasa cu zeidah si ti ahcun upatnak kan pek hna. Dothlennak timi hi ram dawtnak lungthin taktak kan ngei lo i, ralkap dawtnak lungthin taktak kan ngei lo i, miphun dawtnak lungthin taktak kan ngei duh lo ahcun pehzul in ṭuan timi hi a fawimi thil si lo. Cucu keimah zong ka tawnmi si. Hruaitu sinak in soiseltu tampi nan ngei. Ṭantu le dirkamtu nan ngei bantukin chungkhar hmanh nih sik bal lomi, soisel bal lomi hruaitu tampi nan um. Single tel ah ralkap nan si ah bia chimmi tete cun atu hruaitu host a kan ṭuanpiakmi, ṭuanvo kan lakpiaktu hna soiseltu tampi nan ngei ve. Hi raldoh he a khatmi si. Le a fawi lomi lam nan a thim i minung tampi cu hruaitu an si zong an lungdong in cheukhat ca a dinmi tete zong tampi an um. I atu tiang ah TTF lawng si loin hmun dang ka dang ah media lei siseh, a dangdang lei rian kan ṭuantu, a kan ṭuanpiaktu hruaitu hna upatnak kan pek hna i kan a thawk cang bantuk i a tung tiang kan ralkap hna ca ṭuanṭi hna usih, kan ram le kan miphun ca ṭuanṭi hna usih timi zong kha chim ka van duh i upatnak zong kan pek hna timi kha bia hmaiṭhi ah van chim chih ka duhmi a si. Alright, a si ahcun tu lio kan dirhmun he zakatela tawinak in van langhter ka duhmi cu zeidah si ti ahcun kan sung ralhrang kan tei ti lo timi atu le a paw ngaimi si. Hi a pawtertu he khoika dah chuah ti ahcun media chuak. Media khan kan ralkap hna an thazaang dernak, an cak lonak te kha online sung a van lang. A van lang te mipi nih thawngpang an theih khawh ṭhemnak cu media a si. Lai ca in siseh, Kawl ca in siseh, Mizo ca in siseh, Mirang ca in siseh ti, Falam ca in siseh, khi zei ka ti la, hall kip in kha thawngpang kha ṭial cio si. Le kha media nih an ṭialmi kha a chungah a dik maw dik lo timi kha mipi nih tuak ti lo in, media tampi nih an ṭialmi kha zohchih in, media nih an chimmi paoh kha a zummi tampi kan um i kan lungdong. Media lawng si loin mifim tampi kan timi hna cheukhat nih online chungah bia an chim an vei tikah atu lio ah kanmah, kan mipi moral donghnak he ti kan ral nih a kan dehdiunak le kan sungdiunak tete kha van chim tikah mipi nih anih hin cu mifim si, cathiam si tiah van ti hna tikah khi an chimmi kha zakhat ah zakhat an zum cang i Laitlang lei ah kan dirhmun taktak, Chinram kan dirhmun taktak, Kawlram i tlangcung hriamtlai cawlcang le sining kha an tuak kho lo, an tuak kho ti lo, an mit i an hmu kho ti lo, thawngpang hlat kho ti lo tikah thil a theimi a lo ṭung i a thei taktak lomi nih khan online chung van aupi tikah mipi nan zum i mipi tampi moral a dong. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun a dang kong kha cun hnu deuh ka van chim te la, atu lio kan Kawlrampi huap in zoh ah Karen ram ralhrang sakhan an lak thluhmah. Kachin ram atu Bamaw le Saku lampi an thuat. Rakhan ram sakhan nai pathum a lak. Rakhan ram zong ralhrang an caih bak ve. Mindat peng an a kap. Thantlang zong atu an a thuat cumah. Le, okay, kha ca hi um rih seh law. Kan sung maw ti ahcun sung hlah. Okay, kum Chinland Council nih, Chinland Council ralkap hna nih Tongzang ral ah lo seh ralhrang nih kan chut. Falam, CNO CNDF hruainak, CNO CNDF le ṭangṭi phu nih ral ah dik a hman. Alright. Mah pahnih hi a biapi mi khua Chinram chungah a si i, myo pakhat, myo an si tikah mipi lung a dong ngai. Le ka zawn te van langhter le chim ka duhmi cu, okay, Falam khua chung ralhrang nih an lak. Mipi ralkap nih an lak ciami ralhrang nih kan chut. Final a tang rih. Voikhat veve lak si. Bawlung he khat ka ti kha bawlung chuih he. Voikhat veve a tang. Final kan phan rih lo. A kal cumah lio mi si. A kan det caan um lai, kan det hma caan um lai. Kha kha atu a zungzal i tei si lo. Falam khua chung an lang ti le Falam peng ralhrang nih zeidah an tuah khawh mi? An tuah khawh mi um lo cu. Falam khua chungah ralhrang le a ṭangmi pawl an hei um ṭi le. Tikhi hman khi a hei thlak lulak, mipi thinlung lak ding in. Online chung hei tar le mipi cheukhat nih kan hmar hna le Thantlang kan kir lai ti te hna a chimmi kan um cu pakhat ah Tongzang. Tonzang ZRA le ralhrang an um tu ah a dik a hman. Tonzang peng zeidah an tuah khawhmi um hlah. Kan ralkap pu pen ko cu nai Tonzang peng ka kal ko, Tedim peng zong ka kal ko, Laitui lei zong ka va phan. Ti chim lo tein. Le online chungah lang ning bantukin ka rong hen si lo timi kan mipi sin langter ka duhmi a si. Kan hruaitu tampi, kan mifim tampi, kan media tampi nih mipi sinah kan dothlennak kong hi pehtlai in thil sin i ṭial le chim nan duh ahcun ka rong thil sin i ṭha te rak kan hlat piak tang timi kha nawl zong kan duhmi hna si. Falam kan sung rua, Falam peng kan sung tinak si lo. Falam atu kan dothlennak ahcun Falam nakin Falam peng hi biapi deuh. Lampi kha si. Atu ah mipi umnak Falam pawngkam ti dah lo cu Falam peng ah ralhrang nih zeidah an tuah khawhmi um? Zei atu ah ralhrang zeidah an cawlcang mi si? Khuachung ah palek pawl nan umpi hna. Falam khua ka ralhrang pawl nan khua, an khua, an kul. Varti pawl ah ka khua an hei caw salam. Falam khua kam hrawng ah ka khua an hei caw salam le amah thupnak ding kha, zei ka ti lai, an kawl ko cu Falam khuachung mi, Tonzang khuachung mi, SAC ralhrang pawl khi atu ah Falam an lak caan an hna ngam rua tiin ruat hau. Kan thi lai maw kan nung lai tiin dawt thinphang le thlalang dawt ning fatin an nun cu. An khua ran a caw, amah na phumnak te ding khua dawn a caw cia cu ti khi Falam pawng ah kan chim hna, biatak a si. Atu kan dothlennak hi Chin kan nih nih kan ral kan domi pastor tampi ti ko si lo maw? Nan dihlak nan si lo. Cu Pathian rianṭuan tampi nih zeitindah bia nan chim? Nanmah nih nan do hna caah, nanmah nih nan do hna caah, ralhrang nan domi hna si. Pathian nih thisen a chuah duh lo ti phun in a aupi mi nan um. Okay. Te khan tahchunhnak ah van la ve ning law. Kha bantuk bia chimmi pastor pawl cheukhat le evangelist tampi hna bia hal kan duh ve mi hna cu na inn chungah na nupi kha tahchunhnak ah aw. Aw na fale pakhat kha ralhrang nih aw misual pakhat nih van lut hnu seh law. Ka do la lo duh le la ko hna seh. Na zoh sawsawh, leipai na zoh sawsawh la, nemam. Bia chim te kan thiam ngai. A chungah kan chungkhar a tlung cio si lo. Zeidah kan tuah lai? Kan fale kan ṭan hna la maw? Kan dirkam hna la maw? Kan innchung himnak ding ca rian kan ṭuan la maw? Kan ṭuan lai. Ka si. Cu ve bantuk dothlennak zong hin chungkhar bantuk si. Kan inn le kan lo cia ralhrang nih a kan lut hnawh i ti, kan miphun a kan tlaihhrem piak, kan biaknak kan hrawh piak, kan cahawl a kan hrawh piak dih. Cu lawng si lo, kanmah le kanmah kan doter rih, kanmah le kanmah kan fuatter rih. Kan ram a latu, kan ram a firtu, kan ram a duhpoh a cawlcangmi, kan innchungkhar a duhpoh a cawlcangmi, a ram ah um lomi miphun kha kan do hna le kan kal ding hna si cu. Hihi Pathian a kan pekmi kan Chinram si, kan ram hmanh kanmah te kan ven kho lo ah. Santlai lo sal pei kan si ko la cu. Le van chim ka duhmi cu zeidah si ti cu atu lio bia online song bia kan chim ah siseh, ca kan ṭial ah siseh, thil sining ka ṭha tein tuaktan lo chim aw, cang fate in. Mipi moral nan dongter. Mipi lawng si lo kan ralkap hna zong moral nan dongter hna. Mipi nih lungtho tein ram le miphun ca tin tangka an thawh cuahmah ko mi zong kha. Mifim cheukhat le media cheukhat nih online chungah thil si lo ning in kan chim kan phuan tikah mipi tampi nih an mit i an hmu ve lo, an kut i an tong ve lo tikah an a zum hna i mah na zummi hna nih kha tangka thawh duh lo hna, thlacam duh ti lo hna, an thinlung ah a phan tuk cu. Le kan dothlennak a hrultertu hi mifim tampi nan si. Kan dothlennak a hrultertu hi media tampi nan si. Media dihlak nan si lo. Piate chim ahcun ram ka dawt ko, miphun ka dawt ko nan ti ahcun a ṭhatnak chung kalpi uh ca kan ralkap thazaang dar caan ah thazaang pe uh. Atu ah Tongzang ka chim cang, Tongzang zong Tongzang peng ah mipi ralkap pe ding ko cu Tongzang peng i ZRA le SAC ralhrang zeihmanh an tuah khawhmi um lo. Falam zong si. Mindat lei khian lut te lam lut te lo tim cu ka thei lo, tu lo si an kham rih hrang. Zeidah kan sungmi um? Thantlang tuan a kap cu ma, Thantlang cu kan la lo, a dik. Tu lo si an a kap. Zei thil dah cang te la kan thei lo. Thantlang zong hi lak nan duh ko ahcun mipi nih tangka nan thawh hau. Meithal kuan tel lo in Thantlang lak khawh si lo. Le atu lio kan dirhmun ah zeidah van chim kan duh ti ahcun Kawlrampi huap in van zoh si law, Karen ram, Kachin ram ti, Rakhan ram ti pawl hmun tangka dang van zoh tikah ralhrang hi a sung thluahmah cang. Zeiruang dah SAC ralhrang nih cunglei in, cunglei rumro in mipi siseh ralkap sinah siseh bawm a thla. Jet fighter way patrol zeiruang dah hman a tanglei in ralkap thazaang ngei ti lo. A ralkap pawl hna tu patar le ngakchia lawng te an si. Cu hmanh ah raltuk zong ṭha ṭha ṭhi a thiam lomi pawl. Anmah ralkap thazaang nih a kan chei ti lo caah, tlangcung hriamtlai a kan chei ti lo caah, cunglei jet fighter lo ṭhual a kan ṭhuatmi si cu. Kha mipi nih kan tuak ding si. Dothlennak kan tuah, kan ralkap zong thi ko. Cun kan mipi zong a caan ah cu thi le hliam cun an um ve awk si cu, dothlennak kan tuah cu. Inn le lo zong rawk ding si. Kha vialte thisen tel lo, dothlennak tuah kho si lo, ram pakhat sersiam kho si lo. Nan umnak America, Australia, Canada ti pawl hmun dang ka dang zong khi thisen nih ra cawkmi khua le ram si i, thisen nih sersiammi khua le ram lawngte si. Cu ve bantuk in American ram hi bantuk Pathian a kan ser la lo ti awk kan ṭha lo. Pathian thil hom an kan thei lo. Kanmah nih kan ra zuahmi Pathian bochan bu i kan kal ah kan tai ko lai kha ka si. Cucaah tu zing ah, a tawinak ti te ka bia ca van sau pah i, ka bia tlang va kom ka duhmi cu zeidah si ti ahcun atu lio kan dirhmun ah a chunglei thil sining tang hngal tuk lo, Kawlrampi huap in tlangcung hriamtlai cawlcang ning le ralhrang an sung ning le an thi ning le an zam ning le mipi ralkap sin an ap ning kum pawl thei lo in kan Chinram huap lo in thil tuak in kan Chinram huap lo in thil zoh in mipi sinah thawngthan le biachim kha, zangfah tein a rak kan ngol piak deuh timi kha chim ka van duhmi a si. Nifatin kan ralkap hna nih nunnak an pek cuma, hliam an tuar cuma lio ah nannih nih online chung khi kan ralkap thazaang dernak le, zeitila palnak le sualnak lawngte nan kawl. Cu ve bantukin, CNA zeihmanh si lo, CDF zeihmanh si lo nan ti, CC ralkap zeihmanh si lo nan ti. Zeihmanh si lo, an ralchia bai nge nan ti. Jet fighter le wave thul tangah khi ral na do ngam la maw? Nannih le bang cu a thong nan thei hmanh nan ti cu. A thong nan thei hmanh a dawn nan ti cu. Kan ralkap cu a thong thei cu chia rih. Mah tak jet fighter wave thul tang bak a ral do mi an si. Zeihmanh si lo an thong tu an dar tung nan ti. Nan pekmi tangka tawk tein khan hmunhma puan a lak piak hna i nan pekmi le nan thawhmi tangka tawk tein khan atu he ral he an tuk ko. Timi kha tuzan mipi sinah chim ka van duh i, biachim le holhrel le catial pawl kha tu le kan dirhmun i ralring hna usih. Kan dothlennak ca le mipi ca ṭhahnemnak zeihmanh chuahpi lo. Zeitindah kan sung lai timi lam tu kha na kan kawlpi mi a si timi kha chim ka van duh mi si. Biadik le thil dik a si ko caah cun mi hmai zoh ka huam lem lo le, kha tuzan ka chim khawhmi si seh law. Mipi hna tuzan rak kan zoh sawsawh hlah u. Chaw le va nan kut a sam u. Thantlang hi lak hrimhrim a hau. Thantlang hi kham hrimhrim a hau caah nanmah nih hriamnam nan pek ko hna cun kan ralkap hna cu ram le miphun ca le Thantlang ca ready bak an si timi kha, tuzing ah, a voikhatnak chim ka van duh mi si. Le tunai na van ka halmi kha siseh law, Thantlang peng hi ral kan tei lo si ahcun, Thantlang khuachung hi ral kan tei lo si ahcun, Thantlang peng vialte rak lut hna seh law, zeitluk in dah, kan mipi caah te, Thantlang peng caah ṭih a nun la ti kha, na question te ka si rua ti ka ruah le. Si, mah caah khan, zeitluk in dah ṭih a nun lai ti si ahcun kum 70 chung a kan uk cangmi Kawl ralhrang an tuanbia cu kan theih dihmi si ko. Tunai zongah ka van chim bangmi, ka van com bang cangmi te ka si le. Kawlram chung vialte kan zoh tikah Chin ram zong siseh, KNU siseh, a dangdang tlangcungmi kan unau vialte hna zong, an tonmi, zoh tikah kum 70 leng Kawl ralhrang cu an luhnak poah inn le lo an khangh an duah. Cun ka chim cia bangin khan, nu he tiah kan farle nu an tlaihhrem hna, an vuak hna, khuabawite an duhmi paoh sil arva zong an i thah. I kha vialte kha ai fiang ko mi cu an tuah ṭhan ding kha a fiang tuk ko. Thantlang kan kham khawh lo, Thantlang peng kan kham khawh lo si ahcun ṭih a nung bak. Thantlang peng vialte khi Mizoram ah kan zam la tiah le atu hmanh ah Mizoram chungah a zammi kan tam tuk cang tikah Mizoram ca zongah thil rit ngaingai kan si cang i Mizo an MC pa zong nih khan a biachimmi khan an van theih ko lai i a kan welcome tuk ti lo ti ko seh. U le nau kan si ko bu zongah kam khat talei in mawhchiat thluh awk zong cu an ṭhat lonak tampi um lai. Mah si ca si ahcun Thantlang peng vialte hi, hi ral hi kan kham khawh lo si ahcun kalnak ding hei kan nei hlei ti lo le saltang ding kan si ko. Le ka bia van luh ṭhan ka duhmi cu Pathian thim miphun kan si kan i ti. Pathian dawtmi Chin miphun kan si kan i ti le Pathian thim miphun, Chin miphun nih kanmah le kanmah kan i dawt lo. Kanmah le kanmah cungah siaherhnak, dawtnak, zawnruahnak, pakhat le pakhat i bawmh duhnak lungthin kan neih lo si ahcun Pathian thimmi miphun kan si ko bu ah saltan kan fawi te ko. Saltan kan fawi te ko. Miphun le ram kan dawt ti kan kaa lawng i kan chim peng i kan chawva kan neih chiah, kan thawh duh ṭung lo i kan i pek duh ṭung lo ahcun saltan kan fawi te ko. Israel miphun zong kha Pathian thimmi miphun Israel bak, kan Bible ca chung vialte zoh ah Pathian thimmi miphun Israel bak an si le kum 400 sal an tang cu. Kum 400 chung bak sal an tang cu. Kan fawi te ve, kha saltan kha. Kum 70 leng kan tang cang ti ko uh si olnak in. Cun Pathian chim kan ngaih lo si ahcun Pathian a kan hruaimi hruaitu vialte nih kan ngaih lo i kanmah duh dingin kan kal ko ahcun thetse ramcar ah kum 40 a helpi hna bantukin khan kum 40 zong ram kan hruai te rih. Kum 5 leng kan rau cang. Tuan deuh ka chim cang khan ni 1946 Pau dothlennak ai thawk kan kum 5 leng taktak tein ral kan tu cang, kan thi cang, kan lo cang, kan inn le lo vialte kang dih cang. Mah si ca si ahcun, mah ruang ahcun Pathian thimmi miphun kan si kan i ti ko bu zong ah Pathian duhning kan zoh lo le miphun dawtnak lungthin taktak le miphun zawnruahnak dawtnak taktak kan neih lo si ahcun kan fawi la lo. Sal kan tang ve ko la. Kanmah duhning lawng tein kan kalpi peng ko ahcun, mah cun hruaitu vialte zong nih kan lung kan i ṭhumh hau le zeidah kan mipi nih an herh, zeidah kan ram nih a herh timi kha kan cuanh bak a hau. Tu lio ah a hmaan, lihchim ding um lo. Ṭeihpuai ah kan sunghnak tete a tampi cang. Sinain sitpuai ah kan sung rih lo. Battle cu sung phung si ko, war ah kan sung lo, a biapimi kha war si. Sitpuai ah kan sung lo. Ṭeihpuai cu tuan deuh zong kan chim cang kha. Anmah nih an rak kan lak ciami kan lak ṭhan ve, a kan lak ṭhan ve ko. Ṭeihpuai ah cun thinghmui san caan, ram san caan si ko. Atu zong mipi nih biatak tein thazaang van chuah kho u si law, Thantlang hi a kan lak piak colh ko lai kan ralkap. An herhmi vialte bak chiah piak kho hna seh, pe kho hna seh law, an lak colh ko lai. Mah caah cun na question ah van lut seh law, mah kan lak khawhnak hnga ding caah cun thazaang kan chuah hau ko, kut kan samh hau ko, ramleng ummi. A donghnak pasal kan i hnek hau ko cang. Kawlte bia bang i hnek kan hau. Kan huam ti lo ti ngah lo. Cakei mei kan tlaih cang hnu ahcun kan thah hau cu. Kan thah lo cun a kan seh ko la. Mah dirhmun cu kan phan. Choice kan nei lo tu hi. Kan ram chung pasal ṭha, nusal ṭha, nunnak a pemi vialte hna zong nih heh tiah ṭan caan si cang. Cun ram chung ummi tunai ka van chimmi kan nu kan pa mipi vialte zong nan ti khawhnak ni lan paoh rak ṭang ve uh, nan ṭan caan si. Kan ralkap hna caah heh tiah Thantlang ah ral an tu ka chim cang kha, facang pawng khat te zong, sapher pakhat te zong, arti pum khat te zong i thawh ve, va pe ve hna, kua hna uh, nanmah pumpak nan kal khawh lo zongah. Ei le din zong an herh, moral support zong an herh, thlacam piak hna zong an herh. Mah caah cun tutan ni Thantlang kan kham khawh lo si ahcun, Thantlang peng vialte a kan cul dih hnu ahcun, Kawl nih a phung tein nei kha, khale cia hmah hle ka thawng timi kan si ko lai. Zeihmanh kan tuah kho ti lai lo. Okay, thaizing kip tu Vuichip tlang kan la hna seh law, kha kan Thantlang peng chungah Zophei lei le hiti van i kalnak vialte a pit dih la. Khep kalnak vialte a pit dih la. Thaizing kip tu chim awk ṭha lo. Mah caah cun atu lio hi kan i fonh hna zong hau e, kan lung zong ai rual hau e, kan caah hin ṭih zong a nung. A kan lak si ahcun zeidah kan cang la timi kan theih dih ko. Mah caah si cun zei khawh chungin kan pasal ṭha hna nih a si khawh chungin an kham lio caan te ah hin vuivai tuk ding zong si lo tu ahcun pakhat le pakhat thazaang i pek le tangka thawh le i ṭanpi le thla i campi Pathian sawm mah kha kan herh lio caan bik si. Khupbil zong kan herh caan si tu hi. Khupbil thlacam zong kan herh caan bak si. Tuak hmanh uh, kan ralkap hna khi Thantlang khuachung ummi vialte khi an ṭih ve ko la cu minung an si cu. Mah bu miphun ram an dawt tuk caan kham ko cu. Puan hmanh zatawk an nei lo cu mu. Mah bu cun a heh ti an kham hna, an kah ko hna cu ria. Zanṭim ah na kap, zinglei ah na kap, chunlai ah na kap. Heh ti mitkuh cim loin, rawl hmanh ṭha te ei loin, pukhim loin, ram le miphun an dawt tuk ruangah nunnak pakhat a sunglawi tuk ti an neihmi an khammi khi kan dirkamh hna lo ahcun, thaizing kip tu Thantlang peng an rak luh tik ahcun kan i muai cawk la lo. Kum 40, kum 400 saltan beh kan fawi te ko. Mah caah cun khi an rak luh khawh lo nak hnga ding ta cu ah hin a donghnak Kan last chance si ka ti lengmang mi te ka si ko. Hi kan last chance te ah hin teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah nangmah le keimah kan biapi ko timi te kha a donghnak ah van chim ta ka duh. Kanmah kan holh, kanmah kan hla, kanmah kan biaknak hman daw duh paoh in sak kho lo ding le duh paoh in biak in sak, Pathian thangṭhat kho lo ding ralhrang nih kan tuah cu. Khrihfa kan ram ah daw Buddhist biakinn kan dir hnawh cu. Khrihfa kan ram a si. Kan ram ah Khrihfa kan si bantuk biaknak le biakinn sak hna kan duh. Cu tikah biakinn sak hna kan duh tikah Khrihfa upa pastor sinah maw, or Lai, Chinmi Lai cozah kan ngei maw? Amah sinah kan la ti lo. Kawl cozah sin va kal le biakinn sak kan duh le zangfahte khunnak kan piak, a biak, va biak an hau cu. Kan biaknak hman daw kan ram chungah zalong tein kan kalpi kho lo cu. Hin zawn hin kan ruat maw? Le ka zawn te van tel ta ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah Pathian rianṭuan tampi kan soiselnak si loin nan chimmi tete ka ngaih tikah le mifim tampi nan chimmi ka ngaih tikah zeidah nan chim tawn ti ahcun, zakte kan ram hi sersiam ti lo, kap ti hlah, ngol cang ko kan ti. Okay, Pathian nih mission a kan pek. Mission a kan pekmi cu hin pahnih a um. Pakhat cu taksa le mission, pakhat cu thlarau le mission si. Pathian nih laksawng a pekmi an a dang cio. Le chim duhmi cu Pathian ram kauter kan duh ahcun kan kauternak ding ram kha him hmasa hau, a dam hmasa hau. Pathian rian kan ṭuan la kan ti, kan ram a ṭhat lo ahcun tu ah kha kan vaivuan le mipi an um ti lo, thawngṭha chim zong a fawi ti lo. Pathian ram kauter zong a fawi ti lo caah Pathian ram kauter hna kan duh taktak ko i thlarau ram hna kauter kan duh taktak ko ahcun kan ram hi a him a hau. Kan ram a himnak ding caah thlacam zong a hau. Cun thazaang zong kan a pek a hau, pakhat le pakhat zong kan a dirkam a hau tim zong kha, biahmai, tu, question ah ka halmi ka van chim hna khan van chim ta ka duh. Tu tiang ah ram ca tangka pe pengmi hi, zakatila mifim nan si pakhatnak ah, cun a puitlingmi minung nan si. A pathumnak ah ram le miphun a dawtu nan si. A ram lila a dawtu, a chuahkehnak a hngalmi, ram thumnak ka phak zongah kei ka chuahkehnak cu Laitlang si, Chinmi ka si timi a philh lomi, ka ram a dam lo ahcun ka kalnak hmun paoh ah keimah zong ka dam lo timi a hngalmi, mifim, khuaruat kho, picang minung nan si, ram le miphun dawtu nan si timi kha, van chim chih le langter chih ka duhmi a si. Nan zia ṭhin hlah u, pehzul nan ram ca tangka thawk ko timi kha van chim ka duhmi si a si ahcun question le ka lut lai i, Kawlrampi huap in ka si kho tawk in ke, Kachin lei zong khi ka ke pehtlaihnak khi ka tuah pah peng i, atu lio kahdohnak hmun a umnak hmun tampi zong hi ka pehtlaih hna i ka chawn hna. Le ka chawn ka vei hna tikah, tlangcung hriamtlai Kachin ram le bang cu a tuan deuh ka chim cang bantuk, Karen ram, sorry, Rakhine ram le bang cu ralhrang an umnak hi zakatila Parathlai khi Lai holh le Parathlai tiin ke kan nih cu Thantlang kan ti ko e. Nga ti va kham i nga pawl va tlai khi kha bantuk in atu ah ralhrang pawl hin mipi ralkap an tlai thluahmah hna tlangcung hriamtlai nih. Kan sunghnak tete hmun 10 ah, hmun khat an sung ahcun hmun 10 hmun kua mipi ralkap an awng. Nai ah khan Min Aung Hlaing president mah te a van i pek i, a van i pek hnu ah Ye Win aw, amah aiawh a van chia, amah aiawh a van chia i, mihrut ti cu power hman a thiam lo i, direct in a kan ṭhuat cawl, a kan ṭhuat cawl tiah mipi ralkap nih tikha kan ṭhuat lai ti khan thei ve lo tiah tlangcung hriamtlai aw. Cu hlan bantuk tikha kan ṭhuat cawl tiah cu hlan kum 5 chungah cun ralhrang nih mipi ralkap a nam lo. Kum 2006 bak in Min Aung Hlaing an rak thlen bak in ralhrang tu nih mipi ralkap a kan nam, mipi tu a kan nam. I kum 5 chung um bal lomi kha Min Aung Hlaing le a ralkap nih an tuah tikah mipi ralkap zong kha an daithlangnak tampi um ve la cu an ready man lo tikah hnu an sau tak, an pil tak chungmi si. Atu tahchun ah Falam lo, Falam peng kham ah khan Falam peng a ralhrang an rak phan hlan ah khoika dah kahdohnak um, CC nih Kale Kabaw operation an kalpi cuahmah lio si cu. PDF pawl he bawm in an kalpi cuahmah lio si, an kalpi cuahmah lio rualawpi in Falam peng ah ralhrang a kan nam tikah mah Falam khamnak dingah kha direct in CC nih kan kham la ti va luh awk ṭha ti lo. CNDF le kan ram a titu, kan Falam a titu an rak um ve hoi. An um ve hoi tikah Falam khamnak dingah kha zeidah an tuah ta hau ti ahcun CNDF le CC kha, CC hruaitu i tawn ta hau rih hoi. An a tawn chung, thlanglei le operation an kalpi, an a tawn chung ralhrang cu hmai an van nawr thluahmah cang ko cu. Emergency bak in Falam an kham i thla 6 chung bak an kham kho. Kawlrampi tuanbia ah thla 6 chung kham timi a fawi lo cu. Ralkap kha 400 500 sana sala dang. Ralkap 2000 leng bak an si. Jet fighter wave 12 ceilak a tang rih cu maw? A tal cu. Drone a tel rih. Kalaymyo hi, Kalaymyo khi Chinram ti lak i a center pi si. Ralhrang a center pi si. Kalaymyo hriampi an ra bawm rih. Le cun zeidah van langter le chim ka duh ti ahcun Falam peng an kham kho lo mi hi an maw lo. Timtuah cuahmah tein kan ralkap han an nam mi si lo i ralhrang nih tim cuahmah te a kan nam i emergency bak an ṭhuat caah emergency bak in an ṭhuat hna bu in thlaruk hrawng kham kho mi kha i lawm ding ka si. Falam peng a kan sung ruangah tuan tein ka chim cang ka Chinland Formation nih Falam peng an kham kho lo ahcun mipi zong nan lung a zor te lai, nan buai te lai i CNDF le CC timi zong bia chuak te lai i CB timi zong bia chuak te lai timi kha ka rak chim cia cang. Ka chim bantuk ah tu a phak taktak. Rezeda chim bantuk a caan lio te kha tangka ra thawng ra pe u. Kan ralkap hna he atu lio ah Falam peng kham kho ahcun Chin rampi kham kho bantuk i a si cang ka ra ti i mipi cheukhat nih cun thil sining te kan zoh cu Laimi kan buainak cu thil hi a cang hlan ah timcianak kan ngei lo. Laimi tampi cu a cang hnu lawngah, a um hnu lawngah thawh pek thlacam kan hmang cu. Le atu tan hi kha a liam cang si le, a liam cia cang si le, atu tan Thantlang kah kong siseh, a dang a tangmi khuapi kah ding pawl kong he pehtlai in kan ralkap pawl cu an ready cang i tim cuahmah, timcia tein mipi zong nih nan kut ra sam timcia tein ra um uh law, na hriamnam a herhmi zel ding in la Chin ram ah teinak taktak hmu nan duh ahcun tangka a hau bak, thlacam a hau bak, kan ralkap hna thazaang pek a hau bak caah atu lio kan dirhmun he pehtlai in a tang rihmi lak kan mipi ralkap nih cun hmuan sau nei ngam la lo. Cheukhat nih nan aupi awlan sungah ngol co nan ti, nanmah pakhat pahnih chim ruang kha kan Chin ram kha mipi kut, ralhrang kut ah kan pe hlei la lo. Kan nei, kan ralkap tam tu an thi cang. Kutke mi tlamtling lo, mitcaw tampi kan mit ka hmun ah kut ka tong hna, sizung ka zul mi zong an ra um. Le kha pawl tel kan ruat lai. An chungkhar, an nu le pa zawn tel kan ruat lai. An khua, an pengtlang zawn te ruat i anmah hmai kha si la lo. Teinak kan hmuh hna chung cu kan do ko lai timi kha keimah le kam in cu kan pu le ruahnak ka thei lo, keimah lungthin nih cu kha ka si chim si caah minung pakhat pahnih nih kan ralkap pawl lungzornak siseh, mipi moral dong te bia nan chimmi kha zeipipa chuak la lo timi kha tuzing ah chimchih ka duhmi a si. Le okay, Kawlrampi huap in zoh si law. Min Aung Hlaing nih ka chim cang bantuk khan Ye Win Oo rian a van pek. A van pek hnu in Ye Min Aung nih mol, hruaitu mol ti cu duhpoah kan ṭhuat i atu khi amah tu thazaang a dong thluahmah cang. Atu ah helicopter ah nai ah PDF pawl nih drone in kanglak an kah piak. An kah piak hnu ah amah lam an buai rih. Bantuk le cozah pakhat a simi drone hmanh nih a helicopter an kah piak cu mu. Le Kawlram cozah kan hei ti ve le, cozah ralkap an ti le tuak uh. Jet fighter le web le ngei hna la sela tu ah hin khi dothlennak hin kum thum a rau la lo ka ti ka zumnak ah keimah nih. Jet fighter web an nei ca dah tu tiang ah khi hmai ah kan nor kho le kan kah kho mi si ko cu. Kah donak in cu CC ralkap 100 le ralhrang 500 meithal kah bak in cu kei cu CC ralkap ka saichia ding hna. Cucu lih a si lo. Jet fighter web a tam tuk si. Jet fighter web lakah le mipi nan tangka thawhmi bantuk ah cun nan cawkpiakmi hriamnam bantuk in cun a tlawm cu lih chim u te. Kha bu in jet fighter le web nan cawkpiakmi hna meithal kuan 100 hnih i ken i jet fighter le web le drone le hriampi tang bak ah ral an tuk i sakhan te pawl lakmi cu a thusan tuk cu minung le kam tuk ah cun an ṭhawng bak, an cak bak cu, an ngam bak cu. Kha kha cu um rih seh. Le van pe ka duh lung cu zeidah si tiah cun tlangcung hriamtlai umnak tu ah keimah nih ka pehtlaih khawh deuhnak ah thawngpang ka lak khawh deuhnak Rakhine ram atu ah ralhrang a sung thluahmah. Kachin ram naite ah Min Aung Hlaing nih Chin ram ah kan nam hrawng Kachin ram kan nam ve i cheukhat ka hmuh. Kachin ralkap nih hnu a sau tak chung ve. Le an nam ṭhan i hmun cheukhat Kachin nih an lak ṭhan. Kachin nih an lak ṭhan, KIA le CNA le PDF pawl ṭangṭi hna nih an lak ṭhan. Atu hi Bamaw le Saku lam karlak ah tu an ṭhuat cuahmah. Mah Bamaw le Saku lampi hi an lak ahcun mipi ralkap nih ralhrang lam kha tam tuk an phi cang lai. I Bamaw khuapi hi Laiza hi an capital si i a changtu ah Bamaw in ka theih. Mah Bamaw khuapi an nam ṭhan lai, Bamaw khuapi hi second capital an lak ahcun khi zei ka ti la, ralhrang hi an thazaang hi 100 ah 60 ca a dong lai. Atu lio ah Kachin ram hi ralhrang an tam cemnak si i Kachin ram cu a rum ve i sui le ngun a tamnak le vei pawl si cun border pi a si tikah Taluk zong nih a duh, India zong nih a duh, cule a dang Russia zong nih an duh. Le Min Aung Hlaing nih atu te ral donak tuahmi hi leiba lawng te ral tuknak tuahmi si. Piate chim ahcun a sining khi ṭha te hlat hmanh uh. Russia sinah leiba ngei, Taluk sinah, India sinah cu mah leiba ngei ruah hin daw Taluk le Russia ti pawl he an chimmi pawl kha a ngei piak hna i a tuahmi si ko cu. Le zeidah chim le langhter ka duh ti ahcun atu lio kan Kawlrampi huap in kan sung lo. Chin ram hi chikkhat te kan nam le si. Tlangcung hriamtlai dang tampi PDF pawl umnak zongah Zei ka ti la, sunghnak tampi, a hramthawk a tuan deuh kha car um ko na, tu an lak thluahmah ṭhan i an tei thluahmah ṭhan cang. Zei ruangah dah ralhrang kha ruah lo pi an thazaang cak ti ahcun, phisawt, duh lo bu an tlaihmi pawl kha, zei ka ti la, ṭingṭang van pek hna, a bu bu ah van zuanter hna i chikkhat te kha cu an thazaang van ṭhawng. Sau deuh a van i kah tikah ṭingṭang ṭha tein, training ṭha tein kai lomi hriamtlai pawl cu ke zei ka ti la an tha a dong, ṭihnak ah an khat, si an pek hna tikah an si thazaang dih ah kha cu ṭihnak ah an khat i voi kha lio i khi kha ka mi si aw. Falam le Hakha karlak i kah lio i ralhrang tlaihmi le bang kha cu si a rinnak an do lo, lam a tlau le mah lam a tlau na mipi ralkap nih an tlaih ko cu. Le atu tiang ah si le ai an hman ruang kha atu tiang khi hmai an nawl ngam mi si le an thazaang khi a van dor thluahmah cang. Patar le ngakchia te lawng an si cang i, a ṭha deuh mi a ralkap pawl cu Naypyidaw i ralhrang pawl a veng, an bawi le pawl a vengtu, Min Aung Hlaing vengtu hi ti Kalay special lei deuh an chiahmi pawl lawng an tam ko cu. Ral tuk ding a chiahmi pawl cu zei pipa khan si ti lo. Cucaah mipi hi lungdong ding kan si lo. Kan lungdong ding si lo. Chinram huap lo nan zoh la lo. Chinram ah teinak hmu si lo. Hmun dang ka dang teinak a hmu lo cu Z fighter wave kan him hlei la lo. 100 ah 60 cu kan him la lo, 40 lung te him hmang kan him la. Kha si i, atu cun, atu lio hriamnam chia nan ti, hriamnam chia kong he pehtlai in CNA lo, CC lo nih amah nawl hriamnam chia ngah lo. Tahchun ah CC cu Chinland Council cu local hriamtlai an si lo cu. Nan theih dih mi cu CC hi local hriamtlai an si lo. Atu tahchun ah ka van ti aw, CB ti pawl cu local hriamtlai an si. Tahchun ah ka hei ti ko, phun a run thla, CNDF tahchun ah PDF Zoland hei ti, tu CDF Mindat Kanpetlet ti pawl cu local hriamtlai an si cu. Le local hriamtlai si te annih cu an duh caan paoh an fuan ti lo si le, zei ka ti la hriamnam an chia ko la kan fuan ti lo ti an ngol ko la. CC cu ngah ve lo, CDF an si a, CNA an si a. Annih cu NUG he zong pehtlai mi an si, K3C he zong pehtlai mi an si tikah ngol an ti si le an dihlak in khan an ngol ṭi lai. Do an ti si le an dihlak an do ṭi lai. Pakhat lawng nih duh pho piannak a ngah lo. Ṭha tein sa cu an ngei mi si. Le mipi cheukhat mifim tampi nih thil tampi a chuak hngal lo. Nan fim tuk rua ka ti nain kan Lai mifim cheukhat phun an ruat hlang aw. Nan bia ka ngaih tikah ngol cang aw, Thantlang luhnak a lam sial piak nan ti hna cu. CC ralkap in CNDF bantuk pawl i, CNDF le a dangdang bantuk nan ruah hna, duh caan paoh mipi lam sial piak, duh caan paoh kah, duh caan paoh ngol a ngah lo ti annih cu. Ṭha te NUG he K3C siseh, a dangdang he pehtlaihnak a ngeimi le ramdang cozah he zong pehtlaihnak a ngeimi an si tikah thil hi amah duh in zei paoh kal kho lo caah, zei ka ti la, teinak kan hmu hlan lo tiang kan do lai, an ti si la an do lai. Cun hin cu kan ngol an si an dihlak an ngol ṭi hau. Kan mipi nih kan theithiam hau. Duh caan paoh ah CNA, zei ka ti la, hriam chia cang aw, CDF hriam chia cang, kap ti hlah aw. Mipi kan tuar tuk nan ti. Okay, mipi nan tuar lo kan ti bak hna, mipi ca rian kan ṭuan a dik. Asinain kan ralkap hna temtuarnak kha ruat ve uh ca. A thi cangmi, nunnak pe cangmi ca kha ruat ve uh ca. An chungkhar hmai nan khah hna la maw? Khuate le nan tlawn tikah lampawng ah, thlanmual ah, lampawng ah zeidah nan hmuh? Kan ralkap thisen, kan ralkap thlan lawng ve nan hmuh ko cu a hmai khah ding si maw? Si hlah. Cucaah fak peng khua kan ruah, kan mifim pawl zong nih zangfah tein kan Kawlram, kan Chinram huap loin, kan Chinram hriamtlai huap loin, khua tuak loin, thil kalpi loin, bia chim loin, kan Chin hriamtlai hi zei bantuk phu dah an si, Chinland Council timi hi a sawsawh a dirmi maw si, local hriamtlai maw an si, official government pakhat an si, cozah pakhat an si timi theih piak i upatnak he bia chim zong in theih thiam hna si ti kha chim ka van duh. A ngaingai la taktak ti ko ahcun atu a Thantlang ah Falam ah mipi a kirtertu hna nih khi Falam mipi ca zeidah tuah piakmi an ngei? No. Tuah piakmi an ngei lo. Cu lihchim lo te cu amah hlawknak dawh si ko cu, takhi mipi an kirter, an kirter hna la le, a ṭha, a dai cang, a ṭha cang ti hnu annih khi sia ta lulu, ba ta lulu, siama ta lu khin. Necktie suit he Falam kha cu a lut te ding an si. Amah hlawknak ca lam a sialmi si. Anmah nih harnak lam kha an pa ngam lo i mipi kha an pater hmasa hna si. Thantlang zong he mipi nih zum sawsawh hlah u. Lih ka chim lo. Kirnak ding lam sial hung bai mi an ti. A titu pawl kir kha kir hna u sih, Thantlang va ti hna u tuah. Rak nanmah hmai kal lawng la kan zul hna la va ti. A ngam dingmi minung pakhat hmanh um lo. Pete chim ahcun an ngam lo dingmi thil an tuahter hna. An tuah kho lo ding thil an tuahter hna. Cucaah CNA ralbawi an um, CDF ralbawi an um, CNA hruaitu, CDF hruaitu an um ko. Anmah nih Thantlang sin an theih. Mipi kir hna sehla zeidah an law lai, him la maw, him lo timi an hngal dih, an theih dih cang. Cucaah Thantlang khuachung nan lut ahcun atu bantuk security kan ralkap hna nan lak khawh ti hna lo caah nanmah le nanmah ram nan chia kha si ko. Cucaah kan ralkap, kan ralbawi, kan hruaitu hna nih, kan council pi nih kha mipi kan si kho ti lo he kir ko an ti hna sehla kir te ko. Mipi kan doh lai, kan tei ko lai an ti hna chung cu kan ralbawi hna le a chung taktak ah rianṭuanmi, a chung taktak ah ummi, Thantlang kong theitu, Thantlang peng kong theitu, Hakha peng, Falam peng kong a theitu hna nih bia an chimmi kha rak ngai ko law, a dong tiang kal ko ti kha chim ka van duhmi si. Atu a cheu kan i ral nan tei lo, bai ngian nan ti. Zia an tei lai i, an tei lai ti tikah, zia an tei peng lai i, minung raltuk timi cu sung caan um lai, tei caan um lai. Le atu kan dirhmun hi final kan phan lo. Final kan phan lo i, final a phan te lai. Final ah Thantlang zong hi mipi nih tangka nan thuah lak nan duh ahcun na lak piak hrim hna lai. Cheukhat nan thawh le minung panga paruk an um lio nan kap lo, atu an tam hnu nan kap ti cu timi hna nan chim cu. Hmun dang ka dang operation ra tuah ra kalpi ve. Thantlang ka hi a herh herh lo ti an thei tuk anmah nih kan pu le nih. Kanmah nih kan thei a, mifim tampi nih kan thei a zia. Ra tlung le nanmah nih rian ra ṭuan ko ca, hruaitu ra ṭuan ko ca. Nan chim hruaitu nan sia cu nan chim kan zul ve ko hna la cu. Kan ṭhum hmun dawh kan i cu sia kan ṭuan tuk le. Kan tu le kan ralkap pawl raltuk kong kan ti hna. Raltuk a titu kha mipi nan si. Myo Hla nih ana ti hnu, atu ah mipi nih ngol nan ti rih hna cu. Nan duh caan nan ṭhutter hna, nan duh caan nan dirter hna, nan duh caan nan itter hna, nan duh caan nan thawter hna. A ngah lo te minung an si ve. Nunnak atu ah ralbawi tampi CNA le bang khi cu an nupi le fa a kaltak bak dawr an tuk cu. Nai ah Hakha CDF lei pakhat a thimi zong kha tuak aw. Zeitin, Hakha Senthang si rua ka ti. An nupi le fa bak thi tak ko hna cu. Zeitluk dah fa maw? Pa lo i va um, va i umter cio hmanh uh. Ram caah, ram dawtu hna nunnak an pekmi hmai te hin zoh piak law, an thisen man te sullam ngei te ruat piak uh timi kha chim ka van duhmi si. Vei khuaruat tak, online chung bia chim, zangfah te ah kan fial zong ah hin ṭha tein khuaruat ta hna usih law, kan Chinram dirhmun le kan tawn te dingmi le kan tawn cuahmahmi ruah bu in ṭha tein preparation timtuahnak kan ngeih hnuah online chung bia chim hna usih. An ka fial ti i mah lungtho i a ummi paoh chim le phuan zong kha zangfah te ralring deuh hna usih timi ka tu dingah chim chih ka van duhmi si. Atu lio kan dirhmun lam ahcun kha kan sung le bai ngian timi aupi caan si lo cu. Kan sungnak hi zeitindah kan zoh ṭhan lai i, kan sungnak hi zeitindah kan cover lai i, kan sungnak zawn te hi zeitindah kan ṭhawn ṭhan lai i, kan sungnak zawn te teinak kan hmu ṭhan kho lai timi tu kha mipi le mipi ralkap kha bia i ruat ṭi i ṭang ṭi ding kan si. Cu lawng si lo, ka chim ko lai ka cupi atu ah CDF Thantlang umnak a ṭhu. CNA, CDF ti caan um lo, atu ah CDF, CNA ti hlah, ka chim lo. CNA zong lo, CDF zong lo, Chin Army nan si ti. Lungrual te ral rak kan do piak, hruaitu zong nih lungrual te rak kan kalpi piak law. Cun ralkap zong nih lungrual te kal, hruaitu nan lung a rual ahcun ralkap cu an lung a rual. Cucaah one command, one army, one budget kan timi zong hi lihchim lo te hruaitu tampi nan na rawi. Hruaitu tampi le pengtlang supporter zong kan na rawi. Piate ka chim ko la ka cu. Le, hin kon teinak hmuh kan duh tak ko ahcun ziah, miphun ka dawt nan ti tak ko, ram ka dawt nan ti tak ko, luatnak pek kan duh ti ko, ziah one command um cun nan har. Ziah one budget um cun nan har. Ziah one army um cun nan har. Ram dawtnak lungthin nan ngei tak ko ahcun, khakha ṭha tein tuak kan hau. A si kho lomi, a si kho lomi thil si lo tu hi. A si khomi thil kha kan zuam duh lo. Kanmah le kan phu cio in i uarnak lungthin, ka ṭhawng deuh, ka cak deuh timi lungthin kan ken caah, zei si poah hin cu ṭha tein rak kan ruat piak timi zong kha ca chih kan duhmi hna si. Biadik ka chim ruang le a dikmi ka chim ruang na ka fuat si le ka fuat ko ka cu. Ka ram a luatnak ding ka mipi ah ka chiahmi si. Keimah ka luatnak ding cia si lo. Cucaah zei si poah ka bia he CDF hruaitu nan si ah, CNA hruaitu nan si ah, a chiatnak rak ka lak piak hlah law. Pakhat tu ah zeitindah kan kal kho lai, teinak kan hmu kho lai timi kha, a ka ti la chim ka van duhmi a si. Atu lio nan kalpimi thil tete zong online chung langpi lo, langter lo awk a ṭhami thil tampi um ko ka tiang cu keimah ka rian cu si lo. Chim le ve zong ka ka timi si lo. Le mipi sinah thazaang pek kan duh rih hna cu nan lungdong hlah u. Nan ralkap hna thazaang ṭhawng rih ko, cak rih ko. An herhmi tu cu hriamnam si. Thantlang laknak dingah drone an herh, RPG an herh, sniper kuan siseh, a dangdang, AK, MA ti, metal kuan ceilak an herh. Atu ah kan ralkap hna zeitluk dah zangfak an si ka van chim ta la. Thantlang ah khi tuan a kap lo mai. SAC ralhrang pawl nih zeitindah an kah hna ti cu jet fighter lo ṭhual cam hmang rih lo. Drone nih a cung le panga paruk an umnak cung bak an zuanter. Bom an ṭhuat, an umnak hmun nih RPG pawl an rak ṭhuat rih hna. Ralhrang pawl a tang le an van ṭhuat rih hna cu mu. Annih cu auto an sui le metal kuan duh poah an hmang, drone duh poah an hmang. Kannih ralkap cu zeitindah an um, zeitindah ka him lai timi tu lung kha an tuak ta ni. A van dai poah an ṭhuat ve hna. Ka an kal dan si chim duhmi cu khi hman ding hriamnam hman kha tu metal kuan, drone le RPG pawl cu chia rung. Metal kuan hman tu ah kan zel piak kho hna lo cu. Mipi zong nih nan chambaunak nan kawl ve a hau. Okay, a liam ciami kum chungah hriamnam kong ah siseh, tangka kong ah siseh, a vaivuanmi tete online chung ah ra lar ngai. Keimah nih a tak in ka mit ka hmuhmi um lo, ka kong ka thei lo. Asinain ka pawl ka cu a liam ciami ah kan ruat ko law. Atu lio cu kan ralkap hna zong nan duhning te an ser chum cu, an ser siam cu ma, an kal cu ma lio si. Nannih zong nih a lungdong cungmi zong nih nan lungtho ṭhan si law. Kan ralkap hna ca tangka pe ṭhan uh. Nan ram a si, nan miphun luatnak ding si, nan ram luatnak ding si. Kan ralkap hna cu ruahchan an ngei lo, thazaang thi lam an nung lam ti an thei lo. Cucaah an nun chungah hin, zakatila, an a timmi a tlamtling khawhnak ding caah, zangfate mipi hna, nan kut ra sam rih ko, nan lungdong hlah seh timi ka tu zingah, The Chinland Information nih sawm zong kan duh hna i, thazaang pek zong kan duh hna seh, Kawlrampi huap i kan sung lo, kan Chinram i lawlaw seh, chikkhat a va kan det dih i, a va kan nam dih caah si. Online chungah hmailei zongah thawngpang, nitlak lei, nichuah lei thawngpang tete kha a va chuak peng lai. 100 chungah pahnih pathum bak a dikmi a um lai lo caah media cheukhat ka ti maw? Khakha cun mifim tampi zong van i lang te lai i, khakha bia kha van la hau. Kawrong chungah ummi kan pu le bia chimmi, kawrong chungah ummi Laitlang ah ai chawk vami, Lai Chinram ah a um kalmi le kan ralkap sin kan ram dirhmun a thei ti nan chimmi tu ka bia ra la ding law. Khi, zakatila, a thei maw tiah thei thlu lo, a thei rua lo tiah la thei pa ṭung. Ka pawl bia chim ko cun nan lung a ra chiar lem hau timi kha. Atu lio raltuk kong keimah nih van chim ding ka thling ca za ngai nain, thil ka thei khawh tawk le ka hmuh tawk le ka hngalh khawh tawk te kha ka van chim ve ko lai e. Tampi lakah a biapimi tlawmpal tete ka van langhter lai e. Raltuk a hermi cu number one ah kan ra a tuk dingmi pa thazaang ngai hau. Cu thazaang cu mipi, a ngei khawhnak dingah cu rawl a ei ta hau e. Annih, ke Victoria Base ka rum lio ah kan ralkap hna rawl eimi kha tam deuh ka hmu. Cu Victoria Base lawng si lo i hmun dang ka dang kan ralkap phu ka tlawn ka va riah tawn hna khin an rawl eimi ka hmu. Ka zoh ah khin, a caan ah caan thuhrang lawng hna ah an hei ei. Le cite hna khan hei phul te kan ṭhuat ko. Le ramtang cu ka zong kha hei thaw ba ve ko maw, ralkap cu training khan hei tuah peng ve tiah khan. Le te khan a vai rawl ei kha, zei ka ti la, vitamin ca hrim kan ca khin rawl zong khe um lo a, li chim lo tein cun nai. Mipi nih nan thawmi chungin, nan pekmi hna paoh kha phunzai lo tiah an hei ei ko. Le khakha pakhatnak ah rawl ei kong he pehtlai in, mipi lei, nih ṭuanvo na ngei timi ka chim ka van duh. Pahnihnak ah ral an tuk ding si ahcun bukaden an herh, uniform an herh te. Le tu tiang ah kan ralkap hna ke bukaden le uniform a ṭha ṭha ngei lo nan tam tuk cu. Okay. Thlen ah thawk ka hrawng 2024 kum thong le kum kul le kum le hna ṭhawng na se lei tiang ka hrawng ka cu, mipi nan ṭhawng par e. Kum 2025 kum 6 ah hin cun nan van der deuh ngai. Tangka thaw te zong kha a zak dah van der ngai tikah kan ralkap he nanmah nih uniform nan cawk pek hna lo i, nan pek hna lo ahcun anmah tein khan, zak te la i tuar kho khan si lo caah ka den lo hna raltuk mi tete zong he, an um in ka hmu e. Cu uniform lo raltuk mi tete zong khan um cun khi ṭangphaw, chika, chest ah an chiah an ben mi pawl zong khi ka ti la a hruk lo mi tete zong khi chika caan um. Le kha tluk khin kan ralkap hna an sifak an dirhmun si i kha bun khi ral an tuk. Lakhu zong nei lo, ralhrang pawl cu na hmu kan lakhu pawl khi lam hlapi ka ahcun khi, pawl te meithal pawl na chei lo cu. Kannih cu lakhu zong khu lo tabak in khin uniform tlamtling hmang ngei lo buin meithal pawl hmang khi khoi mipi nan zel piak hna lo ka ti lo, nan zel piak hna nai. Khi 100 chungah khin 40 hrawnghrang lo khi an herhmi kha tling 60 khi a bawm ka hmuh i, meithal kuang hman khi 100 200 i bei in dawh ral an tuk cu. SAC ralhrang cu nan thei bantuk ka chim cang kha, auto bak an suai le meithal kuang duh puan an zuanter cung he tang he. Le kannih lei cu, kannih ralkap pawl cu auto hman hmang ngam lo cu. A techia bak an timi ramvai he khi a lo. Sakhiam bawi, sakhia va chawk, a techia bak ka hmuh cang, hin ka kah hrim lai an ti. Ruah dah an kah lo bantuk in khan, an hmuh cang hmang kah bantuk in khan, kan ralkap pawl cu a techia bak mi lawng khi, a ṭicia bak mi lawng khan kah cang. Ralhrang nih an duhnak pawl meithal kuang vu an zuanter. Kannih lei cu, kannih ralkap pawl cu a khan lo, khan sak ko, i thup lawng thup sak ko. An meithal van tai pawl ah van zoh, van zoh, a techia an ti bak lawng an ṭhuat hna. Le an a dang taktak. Meithal kuang hman tlamtling nge tu tiang ah mipi nih cu hlan ka zum ko sala kum 2026 chungah hin, tlamtling in kan pe kho hna lo. Le, atu ral an tuknak ah hin, uniform kha ka van chim cang cu meithal kuang kha cai um rih seh. Ralhrang nih an doh hna tikah khin annih cu meithal lawng si loin cunglei jet fighter, V2 drone, vai hriampi an hmang chih i, lanaci pawl an hmang te hriampi. Le kannih khi cu Tua kong lo jet fighter V2 khi cu kan mang hmanh ah khin atu lio kan dirhmun ah kan nei la lo ve. A tlawm bik drone le RPG he ti tel khi cu Mipi nih an herh zat, 100 bak ah 100 an herh ahcun 100 ah 90 tel hin cu zel piak kho le cawk piak kho in cu i zuam hna sih ti kan duh. Ka duh, ral tei kan duh ṭung i a teinak ding kha kan zel piak ve ṭung hlo cang hnga lo cu. Lungcheu kan ṭha lo ralhrang cu. Cun, zei ka ti la, zei, chai va chai awk kan ṭha lo i meithal kuan le drone ti pawl RPG tel khi cu nan cawk piak khawh hna ahcun, kan dothlennak 100 chungah, 80 cu hmai a nor, hmai kan fong ko lai tiin ka ruah. Le Thantlang zong hi atu ka chim cang bantuk kha lak cu nan duh ko. Cheukhat nih atu zong kha comment tete ah ka van rel, Thantlang kirter lo nan ti, rak kan kham hlah nan ti. Kham kan, Thantlang hom an kham hna lo. Kir nan duh ko ahcun a ngah tuk ko te. Nan tawn ding cu nanmah te nan thei ko. I kah cu maw, le si meithal kuan zuang bak a zuang. Tu ah khi maw? A zuang bak a zuang. Le Kawl miphun nih uk ding kha cu i ruat chin tu hlah u. Kawl miphun sinah, Kawl ralkap sinah, ralhrang an thinlung ah thisen kan ne cang. Cu hlan ah hin bantukin kahdohnak fak hi a rawm bal lo. Le Min Aung Hlaing ana tin hnu in kahdohnak fakpi a chuak ve. Mah kahdohnak chuah hnu in, ralhrang tampi Kawl miphun kan thah ve cang hna, Chin miphun nih. Cun, an thilri zong tampi kan hrawhpiak hna tikah an thinlung ah a cam ding cu Chin miphun nih a kan thah timi kha si peng ve lai. Atu nih Kawl miphun nih a kan thah, kan tlaihhrem, a kan nong kan ti bantuk in annih zong nih Chin miphun nih a kan thah an ti ve lai i an thinlung ah kha hman i um cang i. Cu hlan ah an thah, Min Aung Hlaing nih ana tin hlan nih an kha cu an ṭha pah, tlawmpal an ṭha pah ana ti hlah maw? Nain atu ana van ti hnu i tahchunhnak ah va kan tei sual si lo, NCA min van thu sual hna si lo, zeidah mipi nan ton la? An thinlung ah thisen nan ne cang caah, kan ne cang caah mipi, Chin mipi le Chin hriamtlai nih chikkhat te kha na dawt ngai ko hna la, thla khat thla hnih cu maw? Atu Falam ah zeidah an ton? Nau an, ke nan thei ko, an tuai tam hna, ti tangka nan chun hna. Nai hna nan thei ko, an pa um lo ko la, inn chung ralhrang nan hun hon ho le, ramtang an kalpi kha. Le cun Tongzang zong ah zeidah rel le ralhrang khi mipi an thah thlung ban hna khi. An duh ning a ummi paoh kha, an duh ning ah an kalpi ve hna lai. Ralhrang duh ning a ummi le zeidah rel duh ning a ummi paoh kha, ṭha te ah an kalpi ve hna. Anmah a nawl ngai ko halo mi, an duh ning a um lomi paoh cu atu an thah thlung hna, an duh paoh an tuah ko hna khi. Le Thantlang nih nan ton ve la, Thantlang nih nan tong ve la lo ti awk ṭha lo. Chin mipi Laimi cheukhat nan tong ve la lo ti awk ṭha lo caah kha zawn kan ruah piak hna caah Thantlang kir zong kha um rih ko. Kan tei ko lai, mipi nan kut sam ko ka timi kha si. Keimah kam zong nih kan pu le tampi zong nih an chimnak a si. Le nan zawn kan ruah hna caah si. A tak the Chin Information keimah lawng cu ka ngah cia India ram ah um ka si, ṭhanglian mi ka si. Ka ram a ṭhat lo zong ka cu deihliah, khi zei ka ti la, a dang deihliah mi pawl an ngeimi pawl khi ka ngei dih ve piat ti chim ah cu ka duh le kum ṭhang kho ko, ka duhnak poah rian ka ṭuan kho, ka puak ah cung ko, kan ram a ṭhat lo zongah keimah caah ka rian ka ṭuan lo cu. Kan miphun le kan mipi nan luatnak ding caah kan biak le kan caholh, kan biaknak le kan caholh, kan a luat khawhnak ding caah dawh ka dirpi mi si cu. Cucaah kan ralkap hna he atu ah an harsa, lihchim aw te an har tuk. A caan ah cun rawl ṭhing hna an ei caan a um, ti din awk hna an ngei lo caan a um, ruahpi ti hna khi an din te. An ki lum bum mi lo, atu hi ralram a um, ka hawile pawl bang khi cu video na zoh tawn me Tarzan khi, Tarzan sam pawng keng mi te an sam a sau ti, sam mi ca zong an ngei lo, kha kha mul le sau kha bak an si, uniform zong an ngei lo, uniform zong kan ngei kan vei ti lo ti kha si, hlei CNA pawl khi maw, kha tluk bak an tuar. Le CDF zong kha tluk bak an tuar. Le mipi hna an tuarnak khi kan hmu thiam lo i online chungah cheukhat nih bia an chimmi pawl khi bia ngaingai kan lak i kan hei ṭan dawm hna i comment hna cu ṭha ngai kan hei pek. Mipi kirnak kong an ceih ah siseh, kan dothlennak ngol cang u sih timi an ceih kong ah siseh, an ceihmi kong ah siseh, kan dirkamh ngai hna cu. A pheng ah zeidah a um timi hi an chimtu hna le a aukhuangmi pawl nih khan an thei lo, an hngal lo caah an aukhuangmi le an chimmi si. Khakha an chimmi kha nannih nih cun a ṭha tuk, a hman tuk nan ti, comment ṭha ṭha nan pek, viewer tampi an ngah tikah nanmah ca hlawknak zeihmanh chuak lo cu, an ca tu hlawknak chuak ko cu, tangka an hei hmu dih ko cu. Ka si. Le chim ka duh cu an daw taktak tu hna le ram an daw, ram daw taktak tu le miphun daw taktak tu hna nih ramtang ah an ca an tuar cu mah i online zongah kan thinlung dih tak in kan aupi cu mah mi a si caah, mipi zong a lawng tong cang cu thau ṭhan ko. Kan ral hin tei lo awk ṭha lo. Kan ral hin kan tei hrimhrim hau. Tei dan belte he zeiti phun in dah kan tei lai timi cu keimah nih ka thei lo. Kan pu le tampi an um ko. Council pi zong kan ngei ko. He an tuktan ko lai timi zong ka chim ka van duh he. Atu le kan dirhmun ah CDF, CNA ti si lo in khan, kan lawng ah rawl khawhnak ding ca mipi zong nih kan aupi aw. Cun tangka zong a kengkip ah thawh ko, a puai lo, a ṭha ko. Kan hriam lo cucaah cu ve bantuk in hruaitu zong nih, zei ka ti la, mipi le nih an pekmi tangka he, Ziangahtile khi ṭhatnak in hman khawh le vei khawh zong i zuam hna usih ti zong kha ca chi, a chim chi ka van duhmi si. Keimah tluk The Chinland Formation bantuk in ralkap a dirkamtu le miphun le ram a dirkamtu, vawleicung media, sorry, Chin media nan hmu hna lo pet ti chim ahcun ka fak si lo. Le a tang rihmi zongah khi cu kan ram ca, kan miphun ca, kan ralkap ca si khawh tawk in a umnak, a remnak hmun pa ka au lai, ka chim ko lai i. Tu lio kan dirhmun ah ram thum le a ummi zong nih nan ṭuan dingmi tam tuk lo hna um rih. Nanmah nih kan ralkap hna uniform, hriamnam, eidin tirawl nan pek hna lo ahcun petu an um lo. Kannih cu, nan theih bantukin, bank zong kan zuar lo, zeizong a tuahmi an si lo caah, Chinland Council cu a tuahmi zong an si lo caah, Rakhan he hna khi va tahchunh duh hlah. Rakhan an ṭhawng tuk bai ngen ti, Rakhan an ṭhawnnak cun hriamnam do si ko cu. Kachin sinah hriamnam duh tuk an cawk, hmun dang ka hriamnam duh tuk an cawk. Khoika dah tangka lak an ni cu, rithaisii an zuar ca tangka cek an hmu le dothlennak ah an ṭhawng cu. Hriamnam an ngeih ca an ṭhawng cu. An pah tuk ca le ral tuk an thiam tuk ca si lo cu. Kannih cu miphun le kan tlawm chachap. Tangka kan thawmi le voikhat kan thawmi kan rim le kan thaw ti lo cu. Miphun dang hna kan tahchunh rih hna cu mifim tampipi khua ruat khomi hna nih. Kan ralkap hna hin zeiruang dah ral hi an tai khawh lo, zeiruang an chambaunak si, lungrual lonak tete ummi te zong ca um ve ko. Kha caan chambaunak te cu nan chim le tu nan chim bantukin an tawlrel hi an kalpi cungah ve. Le cu hlan ah di cang cu di mi si sei lo. Atu a tang rihmi hi kan operation kalpi an tim le mission pi hi a lim khawhnak ding caah mipi lei zong nih zangfah tein hriamnam kong he pehtlai in nan kut sam ko u, nan lawn tawk hrim hlah seh timi ka chim ka van duh. Kei he bia ka chim ah nemte bia ka chim ka thiam lo, nungak chawn zong nemte chawn thiam mi ka si lo le cucaah hi ruangah he, nungak he zong thaki ke zaka kong khawh lo bia te chim ah cu maw. Le chim ka duhmi cu khi vel hlei bia chim ka thiam lo. Ka lungthin tak ka tuah pakhat ka tuah mi cu ka tuah bak. Ka lungthin nih dothlennak ka pek cang i ka dothlennak cu ka thi si le thi Pathian kut ah kum ko ti zei pawl a ṭha tein ka chim mi si. Hin ka chim mi mipi le kan ralkap i fuatnak ding si loin kan ralkap thazaang dernak ding si loin mipi kan thazaang a ṭhawnnak ni ca le kan mipi ralkap nih teinak kan hmuh piak khawhnak ding ca hriamnam nan kut nan kut nan sam a hau rih ko. Nan pe tuk cang, nan ba tuk. Ramdang le tax nan pek, nan innchungkhar sin nan motor vialte ramdang le cu free zei hmang lo ka thei ko. Inn kan ngei cang nan ti zong tax pek thotho hau, motor kan ngei nan ti zong tax loan in nan lak zong tampi um. Le nan harsa bu nan pek mi si ko. Le zei si poh Pathian nih kan ram hi a rawk te lai ti a thei i ramdang an phak mi hna kan ram a vengtu ding le a zohkhentu ding le a sersiamtu ding ah Pathian nih rian a kan khin tim zong kha mission pakhat kan ngei timi kha nan thinlung ah chia u law, zangfah tein, a caan ah ka bia zong baupa caan ah um te lai, a um tawn i hmailei zong um chin lengmang ko lai ka cu nan ka theithiam lai. Ram le miphun ka dawt ca si, tangka tu pe zual in, zangfah tein ra thawh ko, nanmah nih nan pek lo nan thawh lo ahcun kan ram hi a kan sersiam kho la lo i, kan au kan vei zong i, kan thinlung nih a duh zong ah hriamnam mipi ralkap caan nan pek lo, nan cawk pek hna lo ahcun, kan dothlennak hin pakpalawng ah chuak lai caah, a hrul sawsawh lai caah, a nunnak pe cangmi, inn le lo rawk cangmi kan miphun le kan mipi kan ralkap hna hmai kan khap la lo, an chungkhar zong hmai kan khap la lo. Cucaah lungdong lei tu pan lo i kan lung tu ṭhawng lei pan sehlaw, zeitindah teinak kan hmuh khawh lai timi tu kalpi hna usih timi kha chim ka van duh mi si. Kan ralkap hna harnak le tuarnak cu chim ning lo, chim cawk si lo, nan meeting hi ram hmu viang u ti ka duh taktak. Nain zeiti awk ṭha ram thum ah nan um caah zei si poah ah, a dong tiang kal ṭi hna usih le ṭang ṭi hna usih timi kha, chim ka van duh mi a si. Tuzing ka chimmi chungah mipi lei in siseh, ralkap lei in siseh ka chimmi chungah palnak tete zong mipi minung ka si a um ko men lai. Zei poah hi theithiamnak hi kalpi hna usih law, duh hakau tu ruangah kan bia hi a fak tawn i a caan ah na kan theithiam lai timi zong kha nawlchih kan duhmi hna si. Cu a donghnak ah, tu TTF nan rianṭuannak zong upatnak kan pek hna voi hna ka chim. Tang rihmi zong hmailei ah lungdong lo tein lungdong mi tampi lakah a lungdong lo mi si i zuam u law kan ram ah teinak kan hmuh hlan lo tiang rak kan dirkam hram ko timi zong kha tuzing ah sawmchih kan duhmi hna si. Up here, God bless you all.